Ayos, Barangay LS 97.1 sa ating mga kabarangay. Diyan po sa Barangay Rizal, Makati. Ayos pa tayo dyan. Ayos, Jud! Ayos, Gyud, mga kabarangay. Ready na po ang ating mga kabarangay. Ngayong gabi, balikan natin si Regine. Regine? Yes, hello po. Hello, good evening, Regine. At GR, ready na ba? Ready na. Ready. Ready na po mga kaibigan. So from the MGM Grand of Las Vegas for the thousands in attendance and the millions watching around the world. Ready na? Ladies and gentlemen, Yung mouthpiece, di pa niya nasuot. Ano? Yung mouthpiece, di pa nasuot. Yung ano? Mouthpiece. Mouth? Mouthpiece. Peace. Okay, ready na tayo sa Slam Book Millionaire, pare. Uulitin ko lang, ha? Pag tinanong ko, itong bagay, hiningi ko isang bagay, sagot agad. Unang sasagot si ate, sunod ikaw. Okay. Okay? Okay. Bawa sinabi ko, name, sagot si ate. DJ. Tapos sagot ka agad ikaw, pare. Okay. GR. Okay, practice. Name? DJ. GR. Yon, ganun, ha? Ganun lang ba? Oo, mabilis lang ang sagot, ha? Pagkatapos ni Regine, ikaw, ha? Okay. Okay. Round 1. Fight. Welcome to Slambook Millionaire. Ating special guest na pipirma sa ating Slambook, JR and Regine. Regine and JR. Tanong natin ang kanilang complete name. Ito na po, pasagutin na natin sila, ha? Regine, una ka, ha? Full name. Full name? DJ na lang po. Full name. DJ Marcano. GR Di Maliba. Nickname. Red. G. Birthday. 13. Tapos na? Birthday, tapos na. Oo nga naman, ano? Ano nga? Sagot agad. October 29, 1986. Ano, no? October 1986. October lang. Walang petsa, no? Oh. Petsa. 29. October 29. Okay. Ano ba mga... Like. Pare, mga likes. Ate. Music. Watching TV. Lakasan niyo yung boses niyo, please. Music and manood ng concert. Playing basketball. Martial arts. Dislike. Mayabang. Plastic. Yung Martin, saka yung masungit. Maganda, no, ha? Age. 20. 22. Okay. Place of birth. Maynila. Aklan. Motto in life. Times Zone. White is white. Sabi na nga ba, eh. Alanganin ka dun, eh. Ambition in life. To travel around the world. To be a good husband. Okay. Ito na tayo, pare. Tatako na tayo sa iba pang mga kategorya, ha? Okay, sir. Favorite pet. Dog. Monkey. Favorite song. Insomnia. Bakit? Bakit? Parang di ko kayang tanggapin. Bye. Ay, di ko kayang tanggapin pala. Bye. Well, boy. Ba nga ba? Lambot, mga idol. Ha? Wala. Favorite movie. Twilight. Na-miss kita. Favorite. Sir. Favorite website. www.ikukom.
Ano yan? WW. Ate, ikaw si una. Facebook.com. Oh, pare. www.com. Okay. Sinorkat. Hello. So, sir, Favorite hangout. Paddy's, Boracay. Yan. Ay, malapit sa amin eh. Oo nga naman. Libre ako doon. Yabang. Favorite station ng MRT. Ayala, Katipunan. Hindi, itong EDSA. Along EDSA lang. Kamuting eh. Sir, Si Ayala, tama yung Ayala. Sir, hello. JR, anong EDSA lang? Sa Katipunan sa atin. Kulit ko pala eh, katipunan niya EDSA eh. EDSA, walang katipunan sa EDSA. Ay, sa EDSA ba? EDSA? Darte, para ko sa ano. O saan? Diyan na lang sa may Cubao. Terminal. Bakit? Malapit lang sa atin eh. Favorite food? Pasta. Tangkong. Why? Masustansya na, masarap pa. Wow. Okay. Favorite drink? Wine. Iced tea. Siyempre? Iced tea. Why? Sustansya. Saka malinis. Walang ipis to. Wala niya, nakakamatay yan eh. Walang epekto! Ay, hindi, walang epekto! Wala. Okay. No bad side effect. No bad side effect. No bad side. Buo kasi ng status ko sa Facebook. No bad side effect. Bago yun. Sige, kailan ba nagkaroon ng good side? Baka pwede rin, may good side effect. Na pwede, posible. No bad side effect. Redundant na yun. Side effect ka, bad pa. Ano? Patay. Bago nga. Favorite. Hello. No. Oh. Favorite cellphone. 6300. 79. 79. Ano nakabulit yan? Ito pa rin. Sir. Favorite Kapuso star. Ruben Padilla. Ruben, Tagalog. Padilla. Okay. Kanya wala. Ate. Ding Dong, Dante. Oh. Parang ako yun ah. Alam ko ba si Robin ka? Ito. May kawit lang yung mga muscle namin. A question. Favorite cartoon character. Tom and Jerry. Pretty. Why? It's like a duck. Sweetie like a duck. Tingnan mo ka-iced tea mo. Tingnan mo iced tea. May bad side effect. Yan, marami ang iced tea dito eh. Inom ko nga oh. Tweety because it's like a duck. Unang-una, si Tweety Bird, lalaki. Joke lang nga eh. Lalaki si Tweety Bird, ha? Paalala ko sa'yo, ha? O ba naging baby ibon yun? Ibon nga yun, pero hindi ibon, hindi baby yun eh. Joke lang.